Карачай Черкес Крал телерадиокомпанияны Карачай бөлімі «Эрттен ашқы болсын республика» деген беруін башлайды. Алайды да халқыбызны атын айттырған мақтаулы қызлары бұла жашылары көптілі. Не түрлі жаны бұлада Карачайны айнуына, халқыларыны айнуына ұлы үлішілерін қошқан, анатын мақтау сый бұл айттырған жашылары бізні, әмді атаулы қызлары бізні, біз студиябызға чақырғалай тұрабыз. Алайды да бағалы қараучыла келіңіз башылайық. «Эрттен ашқы болсын республика». Бүгінлікте халқыбызны ішінде кеслеріні ашқы ішлері біле, атларын мақтау бұла айттырған жаш төлін ішінде адамларыбыз көптілі. Ма бүгін аллай жашларыбызны бірі Владимир Путинні медалына сауғасыны иесі Татар Кулланы Ильясыны жашы Ибрагим бізді қонақтады. Бүгінлікте Ибрагим Темрезлені Рашидны дирекция кадрового резерва деген бөліміне тамадалық етеді. Алайды да, Ибрагим, хош кел, бүгін біздің студиябызда қонақта көрге сені бек қуанчылыбыз. Көбішлерің біле бүгін бізге қарағаллада сені біледіле, алай болса да білмегеліге, бұлай ішіңнен толу хапар білергезлеген адамлаға айтсаң. Бүгінлікте не біле көрешесіз аннан? Біріншіге сау болуыз. Чакырганыгызга, эс бөлгөнүңүзгө күн ашкы болсун. Бүгүнкү күн күрөшкөн иштерибиздин бири излеп тапкан наиболее перспективный кадрларына керте профессионала болгон иштерин билген, туткан иштерин бардыра билген, высокий уровень эффективности көргүзгөн эткен иштеринде ишибиз андады. Аллай адамларды излерге табарга компетенциялар, навыкларын, билимлерин оценить этерге. Аны барысында, аны чу этебиз, аланы иги ишлеге салынырча. Энди сен көресе, Ибрагим, былай бармылла, ма бу жаш төлүнүн ичинде, республикада, сен айткан, былай керти да, терең фахмулу, терең билимли жашла була кызла. Бардыла, бири да көптүлү. Бир жылны ичинде, бир жыл бардырам ама бу ишни. 1227 адам, значит, приняли участие биз эткен конкурслада, мероприятиялада. Аланы ичинен да сагатлай бир ай эки айны ичинде эмиги экспертлени бирлерине Россиядан аланы привлекать этип эм эффективнилерин, эм билимлилерин, эм тирилерини отбирать этерикпиз. Сіз маланы қалай сайларықсыз, қалай ашықларықсыз, қайсыладыла фахмулула, қайсыладыла терең білімлі адамла? Қалай білдіксіз аланы? Біріншіге онлайн тестирование бардырлықпыз. Бұл сағатта аны әте тұрабыз. Аны мұраты әм бұлай білімлі, граматасы күшілі болған ланата брат етерге. Аны ызыннан экспертлені чақырып, қыралдан эмигилени бирлерини аланы көбүсү Российская Академия Народного Хозяйства и Госслужбы при Президенте Россииде ишлейдили. Аны тышынан алама чыкларыктыла жаш төлүн. Алада чыкларыкла аны тышынан кралдан улуу должностьтан алып турган экспертлерди да чакырабыз. Алада келликтили образовательный мероприятия проводить этериктили. И муратыбыз олду мол болган мероприятияны проводить этип бири-бирини ызынан эмиги эм акылланы сайларга. Сиз аланы сайладыгыз. Ол ма бүгүн республикабызга, кайдам халкыбызга, милletibizге да каллай болушлугу этерикти. Сен аңлаганча. Муратыбыз андады республикабыздын башчысы Рашид Борисович Темрезов салган задачабыз маны барында айтканыбыз, эткенибиз фахмулу, эм акыллы, эм тири адамла различный должностьларны алып, биздин республикабызга ашкылыкла, игиликле келтирече. Ибрагим, аны биз былтырда айткан эле, алай болсо да, саатта бизге каргаллага айтырым келеди. Карачай жаш төлүнүн ичинде сөз үчүн улуу куралдын башчысы Владимир Путин медаль берген аллай улалларыбыздын бирисесен, аны булай бирге мактау кагыт, аны нек берген эди, сага чыкты бизге каргаллага бар айтсаң. Ол
жаш төлүнү айнууна үлүшнү кошканыбыз үчүн берилген эде кралны башчысы була Владимир Владимирович Путин була. Кертиси ба айтырга сакламай турейм, дагы да берилгенине керти бирттен да бек куанганым. Мабу медалиң бада, энте да бир кереде алгышылайбыз, мындан арда сенден жаңы жетишимле саклайбыз, билебиз сен ордуңда турмайса, энте да жаңы жетишимле көргүзүрксе деп ышанабыз. Алай болса да, мамындан ары сизни, мабу дирекциягызны эмбеш мураты олгайсыды. Муратыбыз мындан ары да олду, милletibizни ичинде эм акыллы, эм билимлилени табарга, алага иш пла болушурга эткен ишибиздин мураты олду. Халкыбызны, республикабызны, жителлерини ичинен табарга эм акылланы, эм билимлилени, эм тирилени аланы андан ары иги ишлеге салып, ала да кеслерин жанларынан ишни иги тындырып, болумлуу этип республикабызга аны субла ашкылыкла игиликле келерче. Ибрагим, сен аңлаганча, саатчыкта жаш төлү, былай иги да окурча, окууга да иги эс бөлүнүрчө, эмне зат ишле этилинедили? Бүгүнкү күн иги окурча, окууганы тышынан да иги ишке кирирче, окууган саатта да жукну үстүнөн сааш этмей окурча, каралыбызда да, республикабызда да бек көп зат этиледи. Аладан бери бюджетный местала берилгенине. Бюджетный место берилсе, окуучу кесине төлөрү керек болмайды, караланчу төлөйдү. Бюджетный местага дагы да кирирче, школда да иги окурга керекти. Школда иги окуса адам, билими да иги болуп, ЕГЭ единый государственный экзамен дегенде иги берип, баллары да аңа көрө болуп, эми иги образовательный учреждениенин бирине каралыбыздын ичинде кирип калыкты. Анда да кесине иги окутса көргүзсө, көп түрлүү стипендиялар барла. Потанина, президента России, повышенная стипендия за научные достижения, за учебные достижения, за отличную учебу. Аладан берине алса, айына эм азы була 10 000 сом, а так 20 000 сом, 25 000 сом, 15 000 сом алып окуп турурчады. Мен кесим в среднем жылына айны санасам 17-20 000 сом бере эле стипендияны. Ол бергени атамдан амда кыйнамай, окуумдан да бөлүнмөй, окууму жараштырып бардырырга. Маблайда соруум, Ибрагим, а сен кесин кайда окуганса? Мен кесим 1-чи Ставропольский государственный университетте, Серкасский федеральный университетте и аны тышынан ашырган эле окурга стажироваться терге Римский университет Сапиензага, Италияга. Ибрагим, сенге тыңлап турсак, аңлайбыз аллай айтуу барда, халкыбызда окуган акылы окуйду деп. Аны айтканыбыз, былай сен үлгүгө туруп, милletibizни атын мактау былай айттырышы мындан арда деп аллай ышанабыз сенге. Былай калай жаш төлүгө, калай алгышың барды, былай жаш төлү билимини да алырча, милletibizдин атына да сый мактау да келтирүчө эмне зат алгыш айтырын келеди? Ма бүгүн карачай жаш төлүгө. Биринчиге айтырым, атаны ананы кыйнамазга. Атаны ананы айтканын этерге күрөшүргө. Атаны ананы жүрөгү бизге каруусузду, бизге ачыкты. Атага анага сак болурга, атага анага айрыу айтырга айткаларын этерге күрөшүргө. Аны тышынан берилген заманы бошногуна иймезге. Окууда болгон саатыңызда бош заманыңыз көбүрөк болот. Иштесеңиз бош заманыңыз калдык түлдү. Саашыңыз күн сайын бир кесек жатып курчуклагыйм деп заманыңыз чукууга аз калып, көп иштесеңиз, кадалып иштесеңиз алай болдукту. Институтта болгон саатыңызда, окуган саатыңызда заманды бошногуна иймей, окурга, дополнительный направлениянын изучүүтөргө, биринчи направлениеңиздин иги тындырганыңыздан сура бөлүнмөй. Атамы бир сөзү барды. Көп заттан хапары көп, аз бир заттан хапары жок деп. Атама алай айтучу анда. Алай болмазга күрөшүргө керек. Сау бол, Ибрагим. Ма бүгүн биздин студиябызга келип, керти да, жаш төлүгө да, кайдан бизге караганыңа да, керти маганалы ушак эттиң. Бек сау бол. Мындан арда сени туткан ишиңде улуу жетишимле тежейбиз. Амин. Сау болуңуз. Алайды да, багалы караучула, алай айтуу барды халкыбызда. Жаш болса да башты деген. Ма бүгүн жаш адам болса да, Татаркулланы Ибрагим туткан ишинде демеңли бардырып, окуган жеринде да сый мактап тау келтире халкыбызга алай окуганды. Мындан арда аллай жашларыбыз Карачайда көп босулла өсүп келген жаш төлүгө үлгүгө турурча. Багалы караучулар, сиз ашыгып саклаган көзүлүү саугага жүр деген берүүбүздүн заманы да жетти.
Жүр сауғабыз бұлақ уандырға шығып, көзі өлі сауғаға жүрдеген беру бізді башылайбыз. Бірінші алғышыбыз Ақарачайны Мақтаулы, Болымлы, Тірі қызы, Егізлан Османны қызы Абрекланы Любаға аталады. Психология Илмуланы докторы, профессор, Синергия университетіні тамадасы, Қарачай-Черкес республиканы оқу білімені Мақтаулы құлықчысы, Маул қадар Мақтау бары да біртаулы тұшырудады. Ишин уста билген, не түрлі жуаплы құлықында бет жарықлы бардырған Люба, құлығына толы берілгені біле, мадар тапханды аллай бір жылны оқу учрежденияға тамадалығы терге. Республиканы ұшаңылы қызы Любаға бұлай сөзлені сауға етеділе. Байрамың бұла бірге келсін мамырлық, сенден кетмесін саулық ем ариулық, Харатхан таңың оғырлы болсын, бүтеу еткен мұратларын толсын. Бағалы Люба сені мабылай сөзлебілі алғышылайдыла Абрекланы Магометін атын жүріккен колледжіні коллективі. Алайды да бұ жүріні таза жүректен сенге сауға етебіз. Яшау негерін мені сен болауынсай, Чеперіге мұратыма сен қойсай, Жүрегімден шыққан сөзіні аңларсай, Көзлерімде сүймекілікні оқусай. Soluyalmam, sen olmazsan men kör olmam, sensiz anınca yaşayalmam. Senin için gün çıkadı, senin için çılıkadı, gözlerimi çıradı zaten. Sen olmazsan soluyalmam, sen olmazsan men kör olmam, sensiz anınca yaşayalmam. Yaşamımız sen yolun yarıtasa, nasibimiz eşeğin sen açkansa, sümekli gökta biz miyi kuçayı, suplanırça bizge kara dünya. Senin için gün çıkadı, senin için çılıkadı, gözlerimi çıradı zaten. Sen olmazsan soluyalmam, sen olmazsan men kör olmam, sensiz anınca yaşayalmam. Senin için gün çıkadı, senin için çılıkadı, gözlerimi çıradı zaten. Sen olmazsan soluyalmam, sen olmazsan men kör olmam, sensiz anınca yaşayalmam. Балғышыбыз көп болмай жарық тойлары болған Чораланы Кемал бұла, Халкечланы Эмилияға аталады. Бұлай алғышылайдыла.
көзлеріңіз мұдақлықны сынамасылла. Толған айча жарғаллай тұрсылла. Сізні қуанчыларғызды айтылған алғышла, ала бары да қабыл болсылла. Мабыллай сөзле біля сізні алғышлайдыла Турцияны Конья шахарында жашаған чоралары Ахмет Чора, Эркан Чора, Кенан Чора, Сираб Мырза, Буграхан. Сізні алғышларғызға таза жүректен сауға ете, сізге қарачайдан улы салам да бере, бұжырны жаш адамлыға сауға етебіз. Жарым, жұртым алғышлай, сен ойна, хавада тау құшлай. Бағалы қараучылы эфирде о заманыбыз мұныпла бошалады. Иги хапарла, көп қуанчыла, қарачайда көп босылла. Сау қалғыз, эсен түбешейік. Ларың сені, ара көзлерің сені, сау дүнияда айланып табарма сені.
seni, kara gözlerin seni, sal dünyada aylanıp kabarma seni. Kara kaşların seni, kara gözlerin seni, sal dünyada aylanıp kabarma seni. Ara gözlerin seni,